good morning jatana night do bhai bukhuwa tabok 7:42 khosi bosi khuwa si tong ko yang kheto digi kusang man thaini ham hai khosi tabok khe tabok sai ro ha mummy afra horne si thabai a kheta tabok ke boiler songani nai tongo yang alu roi ro ha kitang mosla ro puli tongbai tabok ke butei roi rasna yang camera bu maro ke ba nai lai an video sagar ro ba hengka thike khai me o busake kosto sailap kare mo inge tei roi nai tabok ke kila pargadal thang tongo khana totoi ni samang nai hang ke ba thangmani sok phai si tabok ke nokla rok lai pe wi kisang borola ha ange tabok kisa bathak tongmani video khain se somai kare tabok ke thai plok hagan hi phaile sa aske thai plok bu bang mani sailap kare inge khana mukhi khailai nei phung ke ba thai plok no khagan phaile da saya rakama ala tabok ke alu beram bathai khaini bangai mosom beram rok thong rowai tongo sonang man rok sele apra kwai sai ro laina tabok ke yang thangni ro desi sa thalai ni bangai se thangai tonglai namle hor rok emni hor tong ko kisa sari ingha ta manak sosong ha ge salai grahi thanglai mani sengdi poro mai salai le angke ba sari ongke mai o khusinai namle tabok ke sok phaiwi sai nagras nahi asong mani jeng momo sawani bangai ang thonglai mando kari khapung ge ba horbo angla ha kisa ge ba pai thanga ba inge chomin no kaisa salai sinai hita sai tonglai ge sai nagra do askele thogo haisi tabok se ang boya sabar khaite te ani video nai ma mani bia mokol kiting ke yang haisi na haile sai tong laklang hamasila sengsa bai kere yang sole la haisi